Эйигиттэн Улуу Кыайыы суолтатын олох кэргэмминээн иккиэн үчүгэйдик өйдүүбүт. Ол иһин сыл аайы ыам ыйын 9 күнүгэр Улуу Кыайыыны бэлиэтээн, үйэтитэн бу дьиэбит таһыгар былаахтаан, сибэккилээн бу аймах дьоннорбутун үйэтитэ киэргэтэбит. Мария уонна мин дьиэ кэргэннэрбититтэн барыта 11 киһи Аҕа дойду Улуу сэриитигэр саа-саадах тутан Ийэ дойдуларын көмүскээбиттэрэ. Мария өттүттэн биэс киһи, бу Егор Кононович Мария аҕатын быраатын уола, бу Мария ийэтин бырааттар убайдара Иван, Семен Оконешниковтар киэн бу сураҕа суох сүппүттэрэ. Бу Мария мин кэргэним бииргэ төрөөбүт убайдара Семен Дмитриевич уонна Николай Дмитриевич. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр мин дьиэ кэргэммиттэн бу алта киһи сэриилэспитэ. Үс бииргэ төрөөбүт убайым уонна икки күтүөтүм уонна таайым. Бу улахан эдьиийим кэргэнэ Степан Федорович сэрии атын бүтүө аҕыйах хонук хаалтын кэннэ кыргыз хонуутугар охтубута. Бу үс убайдарым арҕаа пуруоҥҥа этэн икки убайым арҕаа пуруоҥҥа сэриилэспиттэрэ. Бу Дьоппуон Баһылай Иннокентьевич диэн убайым Японияны кытта сэриигэ эдьиийим иккис кэргэнэ Барскай Егор Дмитриевич Сталинградка сэриилээн улаханнык бааһыран дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Уонна бу таайым Япония Забайскайка военнай округка ыҥырыллан онно сулууспалаабыта, оттон кини доруобуйатынан төннөн кэлбитэ. Мин 1969-71 сыллардаахха Советскай армия сулууспалаабытым. Бастаан младший командирдары бэлэмниир полк учебнай полкаҕа үөрэнэн, онтон Даурияҕа, Даурияҕа, Даурия станцияҕа тиийэн отделение командира, взвод командирын солбуйааччытынан сылдьыбытым, сержант, старший сержант званиелаах. Уонна армияттан младший лейтенант званиелаах төннөн кэлбитим. Мин сулууспалаабыт чааһым гвардейскай, краснознаменнай, Ленско-Мугденская, ордена Суворова-Кутузова диэн регалиялаах дойдуга улаханнык биллибит военнай чаас буолар полка. Онон мин гвардейскай чааска сулууспалаан Ийэ дойдубар ытык иэспин чиэстээхтик толорбуппун оттон киэн туттабын. Биир дойдулаахтарбын тыыл, сэрии ветераннарын Улуу Кыайыы 79 сыла бэлиэтэнэр күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын. Седьмой на глазах.